Ka lawm. A si ahcun a donghnak hika hin kum 2025 ICBC nih kan tuahmi Bible Conference i donghnak cawnpiaknak si lai. Kan pastor pa Reverend Dr. Lal Cung Awi chimdan cu mah hi ka donghnak si kho. Kan kong rumro chim hlah kan timi na ngai lo i ti. Voi dang ah kan thiah ti la lo ka ti. Mai ve lo kan senior ah hna tla i tla lo ka hal te la. Kai lawm tuk hringhran. Hika hin zeizong vialte tlamtling tein a kan zohkhenhtu kan pastor le ṭuanvo ngeitu vialte cungah kan i lawm. Le tunaite kan van dongh ah khan a cheukhat kha biahal duhmi pahnih pathum nan um rih i mah kha te kha ka van onh ta la. Mah kha in kan cawnpiaknak ka van thawk lai. Le khi ka i a hnulei ah khan kanmah nunphung le zatlang lei i upa kan ngeihmi kha zaangfahnak tein dah. Okay. Tampi kai lawm. Ka hal dingmi hi Ku Amang pa nih a vun halmi he khin ai lo pah nawn natein a dang deuh tein vun hal ka duhmi cu na kan cawnpiakmi ah khan kan pastor te an role ahhin biana ah Holy pa hi zeilo lei in mission lei in a ṭuanmi si caah amah nih a herhmi resource cauk maw zei bantuk maw hei ti bantuk pawl tuahpiak cawkpiak hei ti bantuk pawl kha na vun ti tikah khan ka ruah i ah thil ṭha ngai si, thil ṭha tuah dingmi kan rak tuah lomi tampi tiin ka hmuh i mah cun kanmah lei in kan tlamtlin lomi kan santlaih lonak ka tampi ka vun hmuh. Hmanhsehlaw Khrihfabu kan ṭhanchonak ding ah hin taksa in kan ṭhan bantukin thlarau in kan ṭhan hi a rak herh ve tikah Khrihfabu ṭhanghphawhnak ah hin kanmah member lawnglawng maw mah bantuk kan tlamtlin lonak zong cu a va um ve lai i kan a kan hruaitu upa lei hin teh Khrihfabu thlarau in kan na ṭhanghphawh taktak nak ding ah hin a kan hruaitu maw an biapi deuh, member mipi dah kan rak biapi deuh, zeitindah na hmuh timi te ka vun hal ta kan duh tampi ka lawm. Ṭha tuk. Mah hihi caang khat in van leh ka van i zuam la. Mirang pawl nih everything falls and stands on leadership ti ah hin leadership cawnnak ahcun chim si. Cu tikah biatak te Khrihfabu na chim bantukin ṭhangphawhnak maw, tharchuahnak maw, ṭhanchonak maw, hika lei ah hin leadership team hi a biapi cem tiah keimah nih cu ka ruah. Le member timi cu a hramthok te kan chim bantuk tein hruaitu timi cu goaltung a ngei i a kalnak lam ah mipi a hruai khotu si lai timi kha mu kan chim bantukin cu ruangah cun mah hihi leadership team nih hin biatak tein cu bantuk lei ah cun a herhmi si ko. Ma cun atu i pastor pawl kha mam tuk tete herh ka ti van timi kha member lawng pawl kha chim si loin Khrihfabu kan cawlcanghnak ding a huap zeizong vialte huap in mu system hna kha kan ruah haumi kha ka van chim duh bia kha si. Le tawite kan van chim ahcun kan pastor le hi biapi ngaimi a kan hruaitu pawl biapi ngai. Tuchun ah ka chim cang kha kan Khrihfabu pi kan ṭhan khawh cem cu kan pastor le an ṭhan khawh an leadership level tiang lawng kan ṭhang kho. We can't outgrow them. Mah kha ruah khan cu ruah khan tampi kan chimmi ah team work kong kan chim cu lawng si loin anmah tharchuahnak kong zei ruah ti ahcun hi bupi kha dawkaw anmah cungah ai hngatchanmi si cu. Kain pakhat si lai. Oh, an hnu le ko nangmah na si la mu. Cu kho khan ku zing zing pa si te la. Siahcun biahalnak caan ṭha ka ngeih caah lunglawmhnak tampi ka ngei. I atu nai ah khan na kan cawnpiakmi ah khan teamwork kong ah khan he pehtlai in i team pakhat kan si tik le leader group kan si tikah CBC USA nih a kan ṭhihruaitu pakhat sinin zei kan ti lai bia lo deuh le bia hmaan lo deuh in an puhmi ruangah GS sinah ka lut i bia a um ruangah mu mah hi zeitindah protect kan tuah lai tiah i na kan dirpi lai maw na kan dirpi lo si ahcun na hnu kan in zul ngam la maw ti ma bantuk khan ngam la ka von aw ka von theih i mah ka theihmi kai palh si ahcun ka ngaithiam u law hi cun atu ka hal dingmi hi zaangfahnak te negative lei in si loin positive lei tu in ka ngaihpiak u law timi zong ka von duh i atu lio i kan leader pawl a kan ṭhihruaitu pawl kan pa le thlarau lei zong a kan cawnpiaktu kan pastor le si zongah cun kan community lei i a kan ṭhihruaitu hna si zongah minung cu kan tling dih cio lo mi chambau dih cio kan si si ko bu ah ṭhihruaitu le upa bochanmi ah a kan ṭhihruaitu nan si bantukin a caancaan ahcun palhnak zong um tampi ko lai cun a hmaan lonak zong in ṭhihruaitu cu minchiatnak zong tampi nan ngei ko lai. Sihmanhsehlaw thil a hmaan lo kong ahcun atu teamwork ti bantuk khan i dirpi kha cu a hmaan bakmi si. Sihmanhsehlaw a palh ko rua cun hi hi a tuah sual ko mi a si ko rua ti i ṭha te i evident te hna a proof te hna a um ko a si ahcun mah kha teh zeitindah i ngaihthiamnak ding le i cawnpiaknak ding caah atu dai Bible ca zong kha kan nih a cawngmi le a thiammi kan si lo caah kha kha Bible ca len zeitindah Pathian duh ding lei in dinfelnak ṭanhnak timi kong ah khan zeitindah nan kan ṭhithruai ning ah kan upate nih nan kan cawnpiak duhmi taktak a si timi le nan kan ṭhithruainak ding kha kan fiang kho lo ti kha biahalnak ka ngei. Lunglawmhnak tampi ka nei. Ka min cu U Si Cung ka si. Ok, ka lawm. Van le cu saupi leh ding si le tawi nawn te kan van leh lai. Le tunai kan chim bantukin team kan ti ko hmanh ah team ah hin team hruaitu te team leader timi te kan nei tawn cu mu. Cu tikah khan cu team leader nih hin a team cungah zeitluk in dah commitment timi a ngei, ai pum ai pe, zeitluk in dah a team ṭhancho ding, a team hrangah mu a kilven khawh, a hruai khawh timi kha maka bia biapi ngai in kan chiahmi pakhat cu si. Le tu na chimmi ah bianabia kan team chungah khan thil pakhat khat nih a palhmi um hnga. Le cu a palh le palh lo kong hmanh kha midang nih kan chim tikah team nih hin kan hlatpiak hau. Le bianabia kan nih cu zeidah hmang tawn tiah cun mipa pakhat ka keimah hi kai palh si ahcun kha zeitindah si a zeitindah khua kan khan lai, lai kan rel lai, khoi kan van i hlatpiak lai timi initiate lak kha um lo. A taktak ah cu kan team member pakhat si ahcun khoi mipi nih bia na chimmi si maw, mah pa mah nu nih chimmi si maw, nang zeitindah si khoi rak kan chim ve hnik timi initiate lak hau tiah khan hruaitu dirhmun nih cun bak lak hau bakmi a si. Cuticun zeitindah ka chim khawh lai, zeitindah ka cawnpiak lai, zeitindah ka kilven lai timi kha a chuak hnga. Le bianabia amah kha a palh taktak, a sual taktak ah cun Mathai 16 a si ko rua dah ka ti. Na unau pa a sual tikah khan ti tuah dingmi step tete um. Le kanmah miphun nih kan hman lomi pakhat cu church discipline ti si. Le kanmah CBC USA pi zong nih kan hmang lo. Le tu i chim bantukin issue kha a tam tuk tikah tutan ni ka chimmi tam u hi ṭhithruainak tete si hi aw. Church discipline kong hi biatak tein kan ruah dingmi pakhat chungah ai tel. Church member lak dan kong hi biatak tein ruah dingmi ai tel. Le kanmah Laimi Khrihfabu hi Mirang Khrihfabu ṭha te a tuahmi kan zoh tikah kum 15 hrawng hi Mirang Khrihfabu a hnu ah kan um rua dah ka ti. Bible lei ah kan hmuh ning, Bible lei kan zulh ning, thawngṭha kan chim ning, kan i hruai ning vialte hi hi America kan um ko bu ah hin makha cu keimah i assessment ka tuah mi mu. Ma kum 15 kum 20 hrawng hi ziah hi hi Mirang pawl hnu ah in kan tang ko hlah maw timi hi a ka ruahtermi tete tampi kha um. Le cu Bible ca kan zoh tikah na unau pa a sual tikah a ril tikah cun ti va kal law ziah tiah a sualnak kha va chimh ti si. Mah khakha one to one ti si. Le kannih cu mi hmaiphuan kha kan thiam ngai. Eh tiah loudspeaker i van au amah cu hitin si asilole prophet phunphai Pathian nih a ka chimh ti phunphai i rak theih ciami kha hei phuan bantuk kha mu a kan hei hmang tikah mah kha kha Bible ca nih pakhat le pakhat approach tuah nih kha rak si lo ai. Bible ca va kal law na unau pa kha cu one to one si lai. Na van chim na van cawnpiak i a ngah lo tikah ti upa pakhat pahnih kha tette ah vai sawm law ti va kal ṭhan ti cawnpiak ṭhan. Cucu i a ngah lo i na van kal i a ngah lo ah tikah hin ti a donghnak ah cun Khrihfabu sinah phuan. Khrihfabu hmai ah chim. Cu i Khrihfabu nih chimhrim cawnpiakmi a ngai duh lo ahcun ti zumlotu bantukin ruah ding. Chim duhmi cu a donghnak cu excommunication kha a va phan cu. Anih cu Khrihfabu in member in dinhter ta ding silole ve lo suspension tuah ta ding kha thlaruk nai din la ti phunphai kha mah kha kha church discipline i a kal dan cu si hnga. Paul zong nih hin Khrihfabu ah cu bantuk a rak tuahmi hna a um cu. Le a min te pawl zong kha Paul nih a tial bakmi hna a um ve cu. Le cu bantuk tete si tikah kannih Khrihfabu, Chin Khrihfabu, Laimi Khrihfabu ah church discipline taktak hi kan tuah lo tikah hin cu bantuk kong hi ceih hi a har ngai. Le sihmanhsehlaw tuah taktak dingmi cu atu nai ka chimmi kha step one to one, ma cun two or three to one, ma cun church to one, ma cun biakhiahnak kha um hnga. Cu bantuk kha kan kal khawh ding si ahcun kan Khrihfabu ah in discipline nih hin purification timi thiannak a tuah cu. Le sui hi kan lak tikah a thurhnawmmi pi mei kan khangh cu mu. Cu tikah sui ki a wai a ve lo bak kha kan hmuhmi si cu mu. Cu bantuk khan Khrihfabu zong kha discipline, disciplinary life nih hin tampi ṭhatnak lei, thiannak lei, zumhnak lei ah siseh a kan ṭhawnter timi te kha van chim ta ka duh. Mah khakha patak tein kanmah Khrihfabu man van ka hal cu a ṭha tuk. Kanmah Khrihfabu hmanh ah hin full si lo hmanh ah church discipline timi step hi kan ngeih hau, kan bylaw le constitution ah um hau. Member a tluk tikah zeidah kan tuah lai? Pastor chungah leadership kan tluk tikah zeitindah kan tuah lai? Upa, deacon an tluk tikah timi kan ngeih hrimhrim hau. Cuti si lo pakhat kha kan ton tikah rata um meeting kan ṭhu ta la timi kha mah kha kha the best option a si lo. Le mah kha te kha kan herhmi atu tan ah nihin Chin Khrihfabu nih kan tonmi ah kan ngeih lomi cu church discipline kha a si timi te zong kha van langhter ta ka tu ka lawm. Ku zing pa. Si caan ka hmuh caah ka lawm. Na kan cawnpiakmi cungah kan i lawm taktak ti kha hmasabik ah chim ka duh. I hun hal ka duhmi te cu mah hi si. Atu ah nan kan cawnpiak lengmang i a vui khi kan hun veimi cu pastor te nih Khrihfabu hi a hruai awk si timi kha khakha atu nan kan cawnpiak lengmang kan lung zong fiang ngai. I atu kanmah Khrihfabu dirhmun hi bianabia kan phunghram ahcun senior pastor maw lead pastor a kan hruaitu pastor le church chairman nih hmunkhat te ah an kan hruai lai ti khi kan kal deuh kan phunghram ah mu. Cun meeting kan tuah ah bupi tonnak siseh, church council siseh, EC siseh, church chairman nih meeting a kan hruai. Ma cun Khrihfa upa meeting zong kha church chairman nih a hruai. I cun kan secretary kha pastor si. I meeting kan tuah tikah agenda tu hi church chairman le secretary le senior pastor ti bantuk nih agenda an kan chuahpi. Church council si ahcun OB nih ti bantuk mu. Tikah mah hi atu i Khrih pastor nih Khrihfabu hruai seh timi hi atu kan Khrihfabu kan kal ning ah hin na hin a puitling maw, a si cang maw, Khrihfabu hruainak in kalmi kan si maw timi, pastor hruainak in kan kal maw timi te kha ka hun hal duhmi si. Tampi ka lawm. Okay. Ku zing pa kan nikhat ni ah khan na van ra maw kha? Okay, okay. Nikhat ni ah ma kha kong kan chim. Kan Khrihfabu kong kha kei zong cu vei lo tampi ka thei rih lo. Ma cun hlat khawh sana tein ka hlat hnu ah ka chim ahcun ah a theih le a zo a zo le kan chim tiah an an ruah sual lai ti ka duh lo. Cu ruangah cun hiti te ka um i sihmanhsehlaw hika kan phanh hnu ah kan i cawnpiak ni khat dang ah kan hlat. Kan hlat tikah hin kan pastor le hi a phi kan chuahmi cu Hika hin a min in cun kan pastor le kan hruai kan ti ko natein kan bylaw le constitution nih hin pastor hruainak a langhter lo. Mah kha pakhat kan chim. Ma cun kan pastor le hi cu vai ka hin Pu Ceu Hlun um ti lo. Amah kha a tho le kannih Khrihfabu cu upa nih hruaimi si ko ti zong ah khan a kan chimh. Le mah kha si tikah khan a si ahcun mah hihi Bible ca nih kan zoh tikah bikin biakam thar kha kan zoh. Biakam thar kan zohnak chan cu biakam thar lawng ah khan Khrihfabu kha a rak chuakmi si tikah khan ti. Cu ruangah kan zoh tikah khan Khrihfabu hruaitu timi cu pastor silo cu elders silo cu overseers timi lawng nih hin an hruaimi si tikah hin mah hi hi hruainak he pehtlai in pastor nih hin tlaih ding si ko timi kha kan chim i kanmah Khrihfabu nih cun cu dirhmun kan phan rih lo timi kha vei lo cuai kan rak thlai chungmi cu a si. Oh, cu ruangah cun zeiti si paoh ah mah kha kha ṭhancho kha si. Zei ruang ti ahcun Khrihfabu kha ningcang tein vei lo kan hruai khawh kha a ṭha tukmi thil kha a si timi zong kha van chim ta ka duh. Cu he pehtlai in kan ruah dingmi tawite ka chim la zei ruang ti ahcun caan kha nai pahnih le cheu cu ka van ngol hau cang i cu he pehtlai in Laimi Khrihfabu, Chin Khrihfabu ah kan ruah bal lomi pakhat cu zeidah si ti ahcun hi elders timi hi lay person si khawh si. Le cu tikah cu lay person bel tu kha zeidah a hau ti ahcun pastor kan lak tikah pastor kha qualification ti kha um kha aw. Le a bik in a dangdang kanmah Khrihfabu nih kan chuahpi chommi a um bantukin Bible nih a chimmi kha um ve cu. Le bianabia Corinth First Timothy Timothy kuat khat dal thumnak pakhatnak in pasarihnak tiang kan van zoh ah Titus kan zoh ah siseh pastor cu bianabia a cawnpiak khotu si lai. Pastor cu phung a chim khotu si lai. Pastor cu mi hruai khotu si lai timi te kha an um. A dang qualification hi kan deacon tampi nih nan tlinh cu. Le cu tikah hi pathum te hi biatak tein cawnpiak khotu zong a si ve dingmi Bible ca zong a lila a theimi ma cun mi hruainak zong ah khan kan pastor le he hruai khomi cu bantuk hna kan um ahcun zeidah si ti ahcun cu pastoral board ah khan laymen kha elders timi min in lakpiak kha si. Le hi kan Mirang Khrihfabu ahcun elders timi hi salary pek lomi sihmanhsehlaw pastor bantukin bochan awk ṭhami Pathian bia hna theimi theology zong Khrihfabu kong zong theimi cu bantuk kha an chiah tawn. Le mah kha option pakhat ngaingai si. Cu bantuk hna i pastor bantuk dirhmun kan ngeih khawh i le a si ṭungmi hna pastor he rianṭuan kho ṭimi an si ahcun mah kha amah nih chairman va ṭuan hmanh ah khan mah kha elders a si ruangah khan ṭuan khawhnak nawl pek tikah Bible he zong ai ai kaih kan ti la cu Bible he zong ai tlak tiah ti khawh kha a si. Sihmanhsehlaw kannih Chin miphun ahcun cu bantuk level tiang hi kan phan taktak rih lo. Kannih Khrihfabu le bang ah cu ka zoh tikah upa kha a fimmi a felmi Pathian bia duhmi a chim khomi tete nan um tikah biatak tein training deacon training hi van pek ahcun cu bantuk lay elders level ah hin a kai khomi a um. Le Khrihfabu nih cu bantuk kha leadership training, leadership development timi kha kan tuah khawh ahcun mah kha kha a ṭha ngai dingmi a si. Zeiruah ti ahcun mipi concern cu mipi nih nan ruah ve mi cu a hmaan ve cu. Ziah pastor kanmah nih hiti kan hire mi lawng te nih kan tuah ahcun mipi aw an hna um sual hnga lo maw aw tiah nan ruah ve cu. Le sihmanhsehlaw anmah bianabia ah deacon timi cu atu i kan chim bantukin pastor tangah daw deacon um cu. Cu pastor tangah ummi deacon nih chairman kan van ṭuan tikah cun a let lampi tuk aw kan kan saza le daw hruai kha bantuk a lo cu. Mah kha kha a kal dan kha mah kha kha ve lo equation ve kan van hall ahcun a phi kan van chuah khawh ahcun cu bantuk elders timi layman chungin train pek khawh i lak khawh i ṭuan khawh si timi zong kha hika hin kan ruah bal lomi tiah ka ruah. Laimi tampi Khrihfabu chungah ti cu bantuk tete zong kha um kho. A cheukhat cu Bible siang a dihmi hna nan um cu kan zoh tik hna khan cu bantuk tete kha a cheukhat pastor ṭuan cia mi hmanh nan um rua dah ka ti kan van in ngiat tik hna khan cu bantuk hna hi hman awk tlak mi cu cu bantuk hman khawh a si. Cu bantuk ah hin an tuah mi zong nih an tuah mi si. Macun kan tuah ahcun Pathian bia he zong ai tlakmi si lai ti ah khan zumnak ka ngei. Dang um ti la maw? Okay. Okay, pakhat te khi ka li kila cun cun mau si mu mah khawh khan. Chikkhat te mu. Chikkhat te na microphone kha na on maw? Hello. Uh, siangkaimi, Bible siangkaimi zong si lo, ca thiammi zong si lo hal ding ah kan in zak pa ko na tein nangmah na um lio ah hei hal kha na kan hmu ning kha na vun chim cang i teamwork bawlung team bantuk na kan hmu kan si ho nan si ho na kan ti natin Laimi nih tu kan hruai bal theng lo uico kan hruai bal theng lo ma za pathum tein kan Khrihfabu kan i hruai ning nangmah na hmu ning vun hal tuah ka duh. Laimi nih kan hruaimi cu caw kan hruai, rang kan hruai, ma cun vei lo na kan hruai. Ma pathum ai zei hruai in dah kan i hruai ICBC Khrihfabu hi ma kha kan chim tuah lo sia ma cu ka duh. Vei lo kanmah nih cun tu hruai ning kan hruai hau. A vei lo Laitlang ah tu um lo ruangah khan tu na chim lo timi ka theithiam. Le sihmanhsehlaw tu hruai in kan hruai hna la mu. Tu le tu khal hruai in kai lawm tuk na van ka hal le. Okay. Siseh, asi ahcun ka chim dingmi hi vei ka chim thlu sual la lo ka phang ve ka van chim ve lai. Pakhat hnu pakhat kan chimmi chungah khan pakhat te tutan ah van chim ta ka duhmi cu Khrihfabu member pawl i kan dirhmun kha ka van chim ve lai. Tu cu pastor kong ka chim ti lai lo i kan pastor pa zong nih a ka ngaihthiam cang ko la. Khrihfa member hi nan biapi tuk si ko lo maw? Cu ruangah cun kanmah nih kan tuah dingmi rian a rak um ve. Kan Khrihfabu nih membership a kan lak tikah hin orientation tete hi atu hi kan van tuah tim cang rua dah ka ti. Mah hi membership hi patak tein ṭha tein kan tuah hau. Kentucky ah kan rak um lio ah hin kanmah Lai Khrihfabu hi zanlei pakhat ah pumh si kaw zinglei paoh ah hin Mirang sinah kan i pum cu. Le cu tikah kan cawng ve hna la, zei hi dah an si ve hnga timi kha hlathlai duh pah si, cawn duh pah si, ma cun an miphun sining zong ve lo ba si. Kum hra bak kan um. Member kan lak cu. Zinglei paohpaoh ah Mirang member zanlei cu kanmah Laimi Khrihfabu ah pastor ka ṭuan cu. Membership kan lak kan i tim le thla thum dawh kan rau cu. A kan chim le a donghnak ah hin lemhmat a kan ṭhutter cu. Covenant timi kha hi Khrihfabu ah member ṭha si kai zuam lai, ka cheura cheukhat ka pe lai. Ka Khrihfabu hi zeitik hmanh ah taza ka cuai lai lo. Mah hi kan tuah ve hau cu. Tlawmpal ah taza cuai zong kan tong kho men mu. Cu ruah Khrihfabu hi legal tlawmpal zong ka chim cang ka legal issue he pehtlaimi tete rampi nih a kalpi mi kan van tuah ve hau. Le mah khakha tete kha a kan cawnpiak na cun hi Khrihfabu nih nan zumhmi zumnak tlaihtleng kha ka zumh ko lai. Mah hi he ai kalhmi ka chim lai lo ti bak daw le mat ṭhum ve si cu. Le mah kha si tikah cu nih khan kan ton dingmi kha tampi in a kan bawmh cang ai. Atu cu kanmah Khrihfabu hmanh ah hin aw a phunphun kan zumh hi aw. Ma cun biatak tein hruaitu pawl nih hin kan Khrihfabu zumhnak kha fiang lakin kan chimh lengmang ve hau. Kan cawnpiak lengmang ve hau. Silo ahcun atu keimah ka hawile pakhat pahnih hmanh hi an tlau dengmang cang le heh ka rak tlaih ve cu. Le kei chim duhmi cu zumhnak kha a phunphun um Laimi cu khi kan van rat tikah khan US phanh tikah Khrihfabu phun zakip dawh kan i cawh cu. Cu tikah khan hiti hin si ko seh ti zong kha a ṭha ti lo i kei nih ka aupi tawnmi cu kanmah CBC USAP siseh Khrihfabu ahcun New Identity timi American life he ai tlakmi ma cu zapi nih van pom awk ai tlak dingmi zoh i hruaitu pawl nih identity thar serpiak i cu chungah cun kan khumh hau. Cu ti si lo ahcun a hlan lio kan rak ratpimi kei cu CJC ka si, kei cu UPC ka si, kei cu Baptist ka si timi nih khan a kan hren pen lai i patak tein hika i member sinak ah khan diriamnak um lo pi khan kan um kho. Mah kha zong kha biatak tein ruah i ve lo kan ṭuan dingmi rian chungah pakhat ai telmi cu a si. Le cu ruangah cun member pakhat nih hin ṭuanvo nan ngei. Khrihfabu nih kan i cawnpiak ah cawnpiak lo ah membership nan lak lio ah kan rak chim ah chim lo ah tu hnu in cun makhaka biatak te felfai tein kan tuah hau. Membership class ka kan tuah hau i fiang lakin kan chim hau. An mah kha kan chim hnu i kan duh lo ti si le okay kan i lawm kan duh ti si le mah kha kan cawnpiak mi kha tampi in cawnpiak cia si lai. Cu cun pakhatnak ah member ka si ahcun pohman tein biakinn ah ka chuak lai timi kha pakhatnak bak si. Atu cu hei zoh u law minung thong thum ah a chuak lomi kan um timi kha member ṭha member ṭhalo ai thoknak cu biakinn phanh lo in ai thok. Ma cu mulsam tein biakinn in nan van ṭhen lai i Pathian sin zong nan hlat thluahmah te la cu. Makha ruah khan member ṭha ka si duh ve ko tiah nan ti ahcun zarhpini te ahcun nan inn tein pumh dingah van i thawh ve lengmang u. Cucu member ṭha timi lekhana mu hmelchunhnak pakhat bik kha si. Cu ruah cun ICBC member ka si ruah kei cu ICBC nih tuahmi event event timi cu cu bantuk hi Bible conference tete maw asilole thlacamnak tete maw ma cu zarhpi zarhte pumh tete an tuah tikah a si khawh chungin ka dam lo maw a rian dang a ye ci tukmi ka ngeih lo ahcun pohman tein pumh kai zuam lai timi hi member hna nih kan theih dingmi a si. Zangkhat ah kan chim cang kha. A um lomi, a kai kho lomi pawl kha caan tampi cu reach out kan tuah hna lo cu. Ahodah a kai lo, ahodah a kai timi zong kan thei hna lo cu. Atu i kanmah The Chin College nih hin data collection tete kan tuah i kan pastor le sinah vei lo permission kan lak i kan Khrihfabu data collection kan tuah cuahmah. Le kan van tuah le mino pawl he khan rak kan bawm u kan ti le atu tiang kan van chuah kho lo le kan Khrihfabu directory ka zoh i maka ka tuah i ka lim cang. Cu ahcun atu i research kan Khrihfabu i tuah khawh si cang lai. Bianabia atu ah hin Greenwood ah hin nu pa zeizat kan um, pa pa zeizat kan um timi kha ka theih khawh cang. Le hmulsam tein kan van tuah lai i biakinn ah hodah phan phan lo tiang zong kha kan hlathlai viar cang lai. Cu ruangah cun sualnak kawl si lo kha mu maka biakinn ah rak chuak hna seh timi dawh cu tluk in rian ṭuan hau cu. Cu ti si lo ahcun zeidah um tawn timi cun kannih cu comfort zone timi a raza kannih minung thongthum ah thongthum ah zanga rong rat zaruk rong rat tampi ka si cang cu cu ah dawh kan i lawmh cu cu ah dawh a za kan za ngai ko kan i ti cang cu kan i hnem hna cu midang a ra lomi kha kan hlam ti hna lo rat ding zong kha kan sawm ti hna lo member min te uma in thongthum kan hei tlin ah za ti phunphai khan khua kan sa cang si ko lo maw nubu cawlcanghnak ah va zoh u law a cawlcang ciami EC pawl le tlawmpal dah ti lo cu midang hi a chuak thingmi lawng te kan chuak mino pawl zong hi kei cuan na hi anmah hrawnghrang kha an si anmah zong nih khan a ra lomi wei koi koi zei bantuk mission na kan tuah la timi kha inland mission timi kha a biapi mi mak kha pakhat kha si kanmah chung i Khrihfabu zong phan ti lomi a chuak ti lomi va kal hnawh i kha tiah thazaang pek hrimhrim hi kan Khrihfabu cio i tuanvo lianpi si cu ruangah member tha si na duh ahcun Khrihfabu nih kan tuahmi tete ah hin nan i tel peng hau, nan i zuam hau. Mah khakha attendance timi le participation timi. Event tete kan ngei lai, activity, activities tete kan nei lai, camp tete kan tuah lai, thazaang i pe usih, pakhat le pakhat, pakhat le pakhat i sawm hna usih. Mah kha zawn te kha member pawl nih hin kan tuah khawhmi rian pipa pakhat a si. Pahnihnak, cheuhra cheukhat pek a si. Hika Khrihfabu ah kan rat tikah thawhlawm le cheuhra cheukhat ka pek lai timi hi kan i chimh lo zongah nan i ruah hau bakmi a si. Membership kan tuah tikah cun mah kha te kha hi Khrihfabu ICBC ah member ka si ahcun thawhlawm le cheuhra cheukhat hi a sining te pohman te ka thawh la timi hrimhrim kha kan ṭial a hau. Mah khakha kan ICBC cu nan dawtnak le Zeitluk in dah ICBC cungah kan pum kan i pe timi kha mah hi zawn te hi a langhnak zawn te hi a si ko lo maw timi hi Khrihfabu ah hin kan ruah a ka ruahtermi pakhat kha si. Le a herh ahcun voikhat hrawng cu mai cu kanmah Khrihfabu thengtheng si lo man research tuah ding ah hin ka, ka, ka ruahmi pakhat cu kan member pawl nih cheura cheukhat an pek tikah cheura cheukhat a tling taktak maw timi hlathlainak hi kan tuah hau tiah ka ruah. Cu hlathlainak cu aa sual puh ding ah si loin aw kan miphun hi hitihin pei kan dirhmun si timi kha kan i theih hau. Zeiruangah tiah cu cheura cheukhat pek le thawhlawm pek cu zumh awk tlak kan si le si lo nak ah dawkaw a va langnak si cu aw. Mi hrokhrawl kan si maw si lo, mi lihchim kan si maw si lo, ma cun ka pek ko ti ṭung i ka pe taktak maw taktak lo ti va tahnak te si ve cu. Cu tikah cu zawn cu research kan tuah khawh ahcun kan lungput hi zeimawzat ai thei lai tiah ka ruah fawn. Le cu ruang ahcun member hna kanmah kan ṭuanvo cu thawhlawm le chera cheukhat hi tling tein pek hi Khrihfabu na dawt si ko. Khrihfabu ah nai pumpe timi kha hika zawn ah a lang. A cheukhat cu nan cheura cheukhat kha na kan kuat. Nanmah kha nan lang lo. Cu bantuk kha kan duhmi si lo kha mu. Kan duhmi cu na ra la, ma cun na pe la, na kan dirkamh lai. Hi Khrihfabu dirkamh a si timi kha van chim ta ka duh. Cun pathumnak ah cun spiritual growth timi thlarau lei ṭhanchonak. Keimah hi Khrihfabu nih tuahmi Bible study group, prayer group tete, discipleship group tete, mah bantuk ah hin thlarau lei ṭhancho dingah tel kai zuam ve la timi kha member kanmah i ṭuanvo cu si. Hika hin Pathian zaangfahnak thawngin Bible study tete kan siamah kan pastor le nih kan siamah kan sia le nih an van tuah i anmah hal ahcun an theih colh la. Hika hin Jessica pa hi ka van hal la mai Bible study pakhat main Bible study si ko lo maw Jessica pa president dah kan chuah khawh hnga? Pahleinga. Pa dawh dawh pumrua ṭha ṭha pa fimfim ngeihnak ah Bible study ah dawh pahleinga lo kan chuak cu. Cu nih a langhter duhmi cu e Khrihfabu ah thlarau lei ṭhancho ding ah hin a duhmi hi kan tlawm hlah maw tiah ruah a si cu. Tam u cu inn zong ah dawh Bible ca nan rel lem lo cu. Thla zong hi nan hei cam man ah phung men dawh nan hei cam cu. Cu tikah thlarau lei ṭhanchonak cu zarhpini te i van rat i pastor pa nih minute 30 te an cawnpiakmi te an chimmi te kha zarhkhat man nguh awk ṭha lo cu. Cu ruang dawh Khrihfabu nih kha rawl ulhnak program te, nubu thlacamnak te, Bible study te dawh tuah si cu. Mah khakha nan thlarau lei ṭhanchonak bak kha si i sihmanhsehlaw atu ah bak ka van hal nan hmai ah kei zong ka thei lo cu mu. Mah khakha kan si ko. Mino zong Bible study an tuah i pahleinga pakul si ko lo maw kha a si. Nubu kha kan tam cem rua dah ka ti president dah kan si. Nubu nan thei maw? 40. Nubu hi a kan tei lengmang e. Mah hi hrimhrim hi ka duh lo e. Pa pawl hi zei kan tha maw thu rian maw kan ṭuan ti lo. Ve lo kan dir ṭhan hau. Nehemiah nih tho law dir sau si timi kha mai hi tlangtar kan tar ṭhan hau la. Le kei chim duhmi cu hei zoh u law nu dawh dawh thlarau lei ah ka duh ko e cu e kha e rawl ka ul ko e kan ti ko bu ah khan dawkaw Pathian bia cawng u si ti ahcun kan celh bak lo cu. 40, pa lei kha 20, 60, mino 20, 80 lawng bak dawkaw thlarau lei ṭhanchonak Pathian bia theihnak ah kan a pe cu. Cu tikah dawtmi Khrihfabu member hna, zarhkhat ah thawngṭha bia kan chimmi minute 30 40 te lawng nih hin na thlarau ṭhanchonak ah hi a za lo. Cu ruangah cun Khrihfabu nih kan van tuahmi event dangdang te ah khan na thlarau ṭhanchonak dingah nangmah nai tel kha na rian bak si. A caancaan ah cun kanmah kan rian cu kan i sawm ding si ko e. Kan i sawm lo sual ahcun rak kan ngaithiam u. Sihmanhsehlaw sawm lo hmanh ah nangmah nih khan na thlarau ṭhanchonak na duh hrimhrim a hau. he tiah caw bantuk khalh chom bantuk rumro zong um kha a ṭha lo. A ti seih timi Kawl pawl nih mah a ti seih mah nih a keimah hi kai thawh hau ti in khan kan i thawh ve a hau timi kha van chim ta ka duh. Pathumnak, palinak, thazaang petu kan si hau. A caan ah emotional si kho, a caan ah spiritual support si ko. Nanmah pakhat le pakhat cu pastor le pariat nih cu minung thong tum cu kan i thei kho viar hna lo cu. Nan sinah kan phan kho viar hna lo cu zuam cu kan i zuam ve ko. Sihmanhsehlaw nangmah hi na pawng a ṭhumi na hawinu hrangah na pawng ṭhumi na hawipa hrangah hin thluachuah na si kho cu. Thazaang petu na si kho cu. Na pawng ah hin zeidah um timi thil a theitu na si cu. A caan ah nangmah nih na ti khawh lo ahcun na pastor le kha kha hiti hin ka hawi a si i tiah thawng hna hi va kan thanh tawn ve u. Cu tikah cun pakhat le pakhat kan van bawmh tikah cun kan theih lomi zong kha kan van theih lai. Bawmh zia kan van thiam lai. Mi kha kan van khamh khawh lai. Mi kha thar kan chuahter khawh lai. Thazaang kan pe khawh lai. Cucu Khrihfabu member ah hin aw kanmah hmanh pei mi nih thazaang pek chom a hau timi dirhmun rumro i dir kha a si kho lo. Laimi Khrihfabu Khrihfa kan sinak hi kum za le kum hra reng lo si cang. Cu ahcun ngakchia bantuk tein rawl a khaih chom in khaih rumro a duhmi dirhmun ah kan um rih ko ahcun a pawi taktak hnga. Curuangah pei Bible ca cu kha nannih cu aw atu ahcun saza dirhmun rawl hak ei ding dirhmun nan si cang ko na tein atu tiang hi maw mama tikluk nan din peng hau cawhnuk pek peng hau timi kha Pathian bia cu kan cu ruangah cun keimah hi ka hawinu ka pawngah ṭhumi ka Khrihfabu hrangah hin mi thazaang pe khotu dirhmun ka si hau ka dir hau timi kha hika hin van chim ta ka duh. Cun Khrihfabu timi cu kan theih bantukin hi thongthum le zali hrawng ah hin rianṭuantu taktak dingah vei lo lasa kan pek i kan lakmi cu tampi kan si lo cu. Cu tikah kan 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 za hna lo kan ti la cu. Cu pinah kan za hmanh ah khan Khrihfabu timi cu member chung i Pathian rian ṭuan duhmi hrangah khan ṭuannak hmunhma peknak hmun si cu. Khoika bu hmanh ah cu bantuk nan hmu la lo. Zumtu nan van si bak ka van si bak ah hin thlarau laksawng cu pek a si i cu laksawng te kha hmannak zawn cu Khrihfabu chungah a si. A cheukhat hmunphiah nan thiam, a cheukhat coka rawl chumh nan thiam, a cheukhat pangpar ṭhut nan thiam, a cheukhat khi hnulei ah TV te pawl, a cheukhat music nan thiam. Mah kha vialte Pathian nih pekmi pahrang talent Pathian nih pekmi thlarau laksawng hna kha hi local Khrihfabu chungah dawkaw hman ding si cu. Le Mirang pawl nih chimmi volunteer timi hi kan hmang i keimah nih cun volunteer hi Khrihfabu ah hman ding si lo tiah ka ti tawn. Volunteer timi cu ka duh kai manh tikah ka ra lai i kai manh lo sile ka ra la lo. Commitment timi concept um lomi biafang a si. Cu nakin kannih cu steward kan ti la maw, ṭuanvo ngeitu kan ti la maw, servanthood kan ti la maw, cu bantuk concept tete kha keimah hi hi Khrihfabu ah Pathian rian dawh ka ṭuan ve cu timi concept kan nei hau. Cuti si lo volunteer timi cu community zongah kai man can te ah lo a va pek si cu. Hika hmun hi lo a peknak hmun si lo. Na ṭuanmi hi dawh Pathian rian si cu. Hmun na phiahmi kha na phiak sawsawh lo cu. Pathian rian ṭuanpi si cu. Media nan tlaihmi kha ka thiam rua ka tlaih na ti ahcun nai palh cikcek kan nau le kan fale kha Pathian rian ṭuan dawh si cu. Tingtang a tummi kha ka thiam rua ka tum na ti ahcun vei lo community service ah tuah bantuk sawsawh kha a si hnga. Sihmanhsehlaw hika i member vialte hna kan herhmi kan kut le kan ke nan si i cu ruangah cun service timi biatak tein a pe khotu kan si hau. Cu tikah cun mi tampi service kan pek tikah cun Khrihfabu nih cun laksawng hmanh kan i pe kho la lo cu. Laksawng pek duh ah khan van i thawh hlah u tiah bia chim ka duh fawn. Pathian tu nih laksawng in pe hna seh. Zeiruang tiah cun Pathian rianṭuannak hmun si i na pek khawh tawk nazi pakhat maw pahnih maw a hei si ko hnga panga si le panga si ko hnga Bawipa nih hin thil ṭha tuahmi kut hi a philh bal lo. Bawipa nih thluachuah pe loin um bal lo. Kannih Khrihfabu nih in pe hna usih zeizat hme kan i pe khawh hnga. Pek hmanh ah hin ningzak a si hnga. Dasi varon ta ti fangkul hrawng maw. Mam tuk hna cu dak i Bawipa sinah cu laksawng i zohchun i rianṭuan duhnak kha cu Pathian rian ah kai tel ve timi tu kha i lak deuh ding hi a si timi zong kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Cu ruangah cun member ṭha nih cun khoi kan Khrihfabu khoika zawn ah dah keimah kai tel khawh ve lai timi kha kai pe khawh ve lai timi kha kan ruah hrimhrim dingmi a si. Kha paruknak van kal usih. Paruknak ah cun pastor le upat pek, hruaitu upat pek, thazaang pek, macun upat pek pinah zeitindah ka zulh lai timi lungput in um kha a biapi tuk. A biapi tuk. Pastor pawl nih an zai tawn cu. Sir Henry, Pathian rianṭuan cu kan i thawh ve ko i Bible ca cun aw tu na khal lai ti si le kei ka member pawl cu meheh lawng te an si ti. Cu bantuk hna kan si sual maw? Biatak tein kan hruaitu pawl nih a kan hruai tikah supportive timi zeitindah kan i bawmh khawh lai? Zeitindah kan i dirkamh khawh lai? Idea nan ngeih sia cu siapa hitin ka ruah ning te si hi na van ruat kho ve hnga maw timi kan hruaitu pawl nih khan hruaizia a kan thiam nak hnga timi kha a biapi tukmi cu a si. Mai kong te hi caan tlawmpal zeimawzah hman ka duh. Hebrew 13 17 nak ah khan kan hmuhmi cu obey your leaders and submit to them timi kha si ko. An hruaitu hna kha an nawl kha ngai u law ti. Anmah hruainak tangah khan i ap u, i pum, nan pum vai i pe u ti kha hika in a kan cawnpiakmi a si. Zeiruang ti ahcun ti annih cu nan thlarau lei ah an zohkhenhtu a si. Ni khatkhat ah khan ti kan pastor pawl kha Jesuh Khrih hmai ah khan account an kong an i chim te lai. Anmah nih kanmah nih kan i zohkhenhnak kong kha kan i chim te lai. Cu ruangah cun a caancaan ah kan pastor le an fel le fel lo e ti zong kha he tiah kong ceih kha kan rian si hoi lo. Bawipa hmai ah hin an dir lai i an kong an i ceih te la makha te kha vei lo ngak ko usih. Hika hin Hebrews 13 17 nih chimmi cu zeiruang dah ti ahcun as those ti who will have to give an account ti. An kong kha an chim lai, let them do this with joy ti. Cu ruang cu an i hruainak ah khan lunglawm tein an hruai khawh nakhnga ti. Nangmah ruangah kan pastor le an i lawmh lo hi Pathian bia hna hi to a rak kalh cu. He tiah phunzai lo tein ti. Anmah cu ICBCP an hruai tikah lawmhnak te he khan joy ti an kan hruai khawhnak lai ti van bawm hna u. Van bawm hna u. Nan tuah khawh ko ee ti. Mah khakha a biapi ngaimi si. Hitin ka chim tikah hin an chimmi vialte maw kan ngaih la tiah nan ti hawi la cu. Kan thei ko cu ta. Pathian bia he ai tlak lomi hna um sual ahcun cucu chim hau lo cu nan theih tuk ko cu. Nan hal hnawhnak chan cu nan theih tuk ruang nan hei halmi si ko cu. Cu ruangah cun kan pastor le cu phung le lam te a ngeimi Khrihfabu kan si, ningcang te ai hruaimi kan si tikah zum u sih, a kan hruai dan an kan hruai tikah lunglawm tein hruaiter hna u sih. Mah khakha member kanmah zate nih hin biatak tein kan tuah khawh dingmi a si. Cu nih cun an thilrit tampi hi a zaang khaiter. Pathian rian kan ṭuan tikah pastor hna hi Pathian sinin hmuh kan duhmi thluachuah hi zeidang tampi si lo cu lunglawmhnak hna dawh si tawn ko cu. Pathian rian hna ṭuan i a zai peng i a ṭuanmi kan um cu ta. Pastor nupi le hna nan vale pawl thilrit nan hmuh ko cu ta. A awl ṭung lo. Cu tikah cu kan fale nih an hmuh cu. Kan fale cheukhat cu ka fa na pa bantukin pastor na ṭuan te lai, na pa bantukin mu Bible shan ah ca na chim te lai kan ti tikah dawh kan duh lo an ti cu. An duh lomi kha an duh lo taktak a rak si lo. Ka hal hna cu. Kanmah kan sining, Khrihfabu nih a kan ti ning, kan thilrit ning, kan stress ning, kan i lawmh lo ning dawkaw an rak hmuh cu. He tiah kan kong nan ceihmi dawh kan fanu kan fapa le nih an rak theih cu. Cu tikah cun cu bantuk cu aho nih dah ṭuan duh lai? Nanmah dawh nan ṭuan duh tung la lo. Si ko lo maw? Mah kha ruah khan aw a kan hruaitu pawl hi a kan hruainak ah lunglawm tein rak kan hruai kho hna seh timi lungput hi member ṭha hna i lungput a si. Cucu biapi ngai in van chim ta ka duh. Timote kuat khat panga 17 in 18 kan zoh ṭhan tikah hin kan pastor le hi chawva lei in kan bawmh hau. Chawva lei in kan bawmh hau. Mai Bible cacang hi ka hei rel ti la lo. Rian a ṭuanmi caw kha a hmur kha ṭempiak phung si lo timi kha mah kha Bible cacang kha si. Double honor pe u ti. Bible thiamsang commentator tampi nih khan cu double honor cu an hmuh dingmi chawva tangka lasa zong kha a chim duhmi si ko eh timi zong hi zeimawzat um. A bik in ti preaching thawngṭha a chimmi le ti teaching cawnpiaktu hna kha ti a let hnih in nan dawt lai. A let hnih in nan respect lai, nan upat lai. A let hnih in an hmuhmi zong kha kan pek hau. Atu hi kan pastor le lasa hi ka hal rih lo. Ka van hal ta la maw? Cucu hi a let hnih sanga. Laimi kan thinlung a hme ngai tiah ka ruahnak cu pastor le hi dawkaw pek hrim nan duh lo cu. Nung fangfang te mah kha cu dictators pawl nih an mipi tuah dan si cu. Kawlram ah ummi kan si le Kawlram uktu pawl cu nung fangfang te kan chiah lai. Cu tikah a kan do kho lai lo, kan chimmi an ngai lai, kan duh ning kan tuah hna la. Mipi ṭih nan nung tuk hi. Kan Khrihfabu, kan pastor le hna hi US le na theih ko mi cu nizan zong ka chim cang. Hi PhD doctor, doctorate rum lo an thlaih hi aw. Cu bang hna kha ruahpiak caan hna a phan kho cu. Kan tangka um lomi pi i va ruat duh, leiba cawi u silaw va pe u timi concept ka chim duhmi si lo. Bawipa nih thluachuah a kan pek ko ahcun a kan hruaitu hna hi ti cu chawva lei in kan dawt hna hau. A cheukhat Laimi pastor hi Laitlang ah an piangthar tuk, an thlarau tuk le lahsa an buai lo cu. Le pakhat pa nih a buai hlah e ani cu inn ah pe vak cu an ti. Capo ka chimi do nan pemh lo cu. Inn khat nu inn khat thlacam ah kal le ti lasa tam hau ti lo ti. Kei chim duhmi cu a cheukhat cu lasa tlawm hi dawh thlarau ah kan ruah cu. Pastor le mamtuk nan ruah sual ahcun well ṭha tein nan ruah ṭhan hau. Hi ram ah kan um, hi ram sining te kan um, basic a um, zeitin kan member hoih in mah kha kha yoti um hau. Ko holh ka van hlan ahcun yoti um hau, dawh um hau, Bible ca zong hi zohchih a hau. Mah khakha pastor le nih cun kan kan lasa rak kan karh u tiah an i ti ngam hnga maw? Ti ngam ding si. Pastor le hi Bible ca kan chim tikah cheuhra cheukhat pe u tiah kan cawnpiak ding mi si. Keimah zong ka cawnpiak ngam lo cu. Amah lasa hrang ai chim tiah a ka ruah sual la tiah ka phang peng cu. Sihmanhsehlaw biatak kan pem ahcun biatak cu kan member kha i di mei we pakhat man tang loin the whole council of God timi kan chim viar hau. Atu i tutan ni kan naupa Pastor Hrang nih a kan cawnpiakmi hi mah khakha Bible cawnpiak dan si. Pakhat hmanh hrelh lo tein dawh Bible cawnpiak timi cu si cu. Expositional teaching ti si cu. Cu nih cun Pathian bia kan rumlak thang si cu. Cu ti a thlawmthlam hrawnghrang amah nih amah nih a chim le ti hrawnghrang rumro i Pathian bia a muru kan khek lo ahcun Pathian bia cu ṭhan khawh si lo cu. Bahutu ta sawsawh lawng kan ṭhang la knowledge in. Pathian bia taktak cu hi Pastor Hrang nih a kan timi mak khakha amuru khek ti si cu Lai holh in cun exegesis a kan tuah piak cun application zeitin dah apply kan tuah lai kan nunnak makha te ka kai lawmnak kha karlak ah van tenh ta ka duh. Thawngṭha kan chim tik zong mah tuk thawngṭha chim kha a biapi tuk mi si. Expository preaching timi a biapi taktak mi kha a si. Zeiruangah Pathian bia lawnglawng i Khrihfabu hi a nung. Kanmah miphun ah hin ka khuaruahharmi cu atu ka chimmi statement hi ah ai palh hlah maw ti ka ruah tawn cu. Kannih miphun cu khua umnak ah Khrihfabu um kho cu. Ah zia Laimi hi Pathian bia lo zong in pe khua lei in nun khawh dawh kan si tiah ka ti tawn. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu a bik thlarau lei kha dawh ka chim duhmi si cu. Taksa lei in cun khua mun umnak khuami nih pastor na khanh lai le nan si ko lai sihmanhsehlaw thlarau lei ah a fitmi nutling patling Khrih muisam a kennak le a ṭhangmi silo in Khrihfa si a olte. Makha cu a karlak ah van chim ta ka duhmi si. Chim ka duhmi cu pastor le hi double honor Khrihfabu nih kan tuah hau. Tuzing ah khan pastor appreciation kong hna kan chim kha aw. Makha tunai kha zeizat dah nan rak hmuh tiah hal ka philh le. Makha hal ning law cu vei lo a dih cang ko nan dawt le dawt lo kha a lang ko. Si ko lo maw? Makha kha member nih kan tuah dingmi cu a si. Thessalon panga saupi mai ka chim la biapi tuk ka ruah ruangah Thessalon panga 12 le 13 kan zoh tikah nan karlak ah rian felfai te a ṭuan i ai zuammi hna kha ti acknowledge tuah u ti recognize pe u a ti a hmat piu law ti cun an rian ṭuannak ruangah khan ti a sang bikmi dawtnak kha pe ve u ti si. Van langhter duhmi cu hika ahcun pastor paohpaoh kan si rua lo dah ka ti. Bible hi a ning tein van lak hau. Ka van rel ta hmanh hlah mu. Those who work hard among you ti. Nan karlak ah hin rianṭuan a felmi, a teimami, a chaung kho lomi kan ti hna cu Kawl in cun. Cu bantuk pastor kha an um ahcun ti dawtnak sangpi in dawt u law ti an rianṭuannak kha recognize tuah piak u a ti a hmat piu piak u ti si cu. Mah belte makha nih khatlei van chim ahcun rianṭuan a huam sasai lomi cu mah hi chungah kan i tel rua lo. Pastor zong hi a felmi kan um fel lomi kan um si ko lo maw? Kan nih ICBC Pathian nih thluachuah a kan pek ka tinak cu kan pastor dihlak an fel. Kan zoh hna le an rian hi felfai tein a ṭuanmi lawng te an si. Mah khakha Pathian thluachuah a si. Cu ti si lo i pastor ka ṭuan ti ṭung i thawngṭha bia chim tik zongah a lu ka maw a taw chim zong thei hlah. Ka chimmi le ka relmi le ka relmi hi ai khat maw khat lo zong thei hlah. Khoi van ruai nik ti zong ah khan thiam sasai lo. Cu bantuk kan si ahcun mei chungah kan i tel lo. Sihmanhsehlaw nan karlak ah nan theih ko kha ahodah work hard mi a si, ahodah sacrifice a tuahmi si, a pum ai pemi si, cu bantuk minung hna kha dawtnak a sang cem in nan dawt hau ko. Kan dawt tuk ko timi in lawng in a kal lo ai dawtnak cu. Love timi cu action si e. Action timi cu tuahsernak nih a zulh hau. Kan dawt ko ee na kan ti tikah cun kan i lawm ngai ko cu. Mah belte zeihmanh tuahpiaknak nih zulh lo tikah cun cu dawtnak kha dawkaw kan mi mi khun kan ṭhok cu a ka dawt taktak hnga maw? Kan nu nih na ka dawt ahcun kheng ṭawl a ka ti tawn cu. A dik bak cu kan dawt ko hei ti ṭung i rian bawm duh lo. Kheng ka ṭawl ahhin kan dawt ko ti lo hmanh ahhin a hmai panh ning le ka pawng ah in ai hel peng. Kan pastor le kha cu bantuk in dawtnak biatak tein kan chim hau. Acknowledge kan tuah hau. Thazaang kan pek hau. Sayapa kan i lawm, sayama nu kan i lawm. Acts of kindness kan dawtnak tete va langhter hau. Thlacam piak hau. Mah kha vialte kha kha na rianṭuannak ah tha chia hlah mu, thla kan campiak ko hi. Mah cu kan Khrihfabu ah culture pakhat bantukin um seh ti ka duhmi cu catial si. Hika ram cu card tete an tuah si lo maw? Pastor Reverend Dr. Stephen Hre Kio, Senior pastor na kan ṭuanpiakmi kan i lawmh tukmi nangmah hi kan i bochan dam thla kan campiak mu cu bantuk te hna hi i kua pah tuan usih. Mam tuk kuat hi dawh ka rel tawn ah hin kei cu kai chiah cu thla hmanthlak hna kai thlak thut le ka fim cu e cu bantuk hna kha van thiam u law kan pastor le an thaba bu ah hi Khrihfabu pi hi an liang ah an i khinh bu ah cun a caancaan ah stress family lei Khrihfabu lei demand challenge sengkho mu a tampi chungah khan cu caan a van ṭialmi catang pathum pali te nih khan an thinlung a damter lai an thilritpi kha tampi a zorter lai an ni kho lomi an hmai kha na mirhter hna lai timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. A donghnak ah cun Timote kuat nih pali hleili hlei nga a donghnak timi cu hi puai a donghnak mu. Timote kuat nih pali hleili hlei nga ah khan nan pastor le kha ti kilveng hna u ti si ko. Defend tuah hna u. Defend tuah lo i kan pastor le ṭhat lo nak kong rum lo chim. Pastor member nih dakaw nai ngai na kan tuah tuk cu. Kan Khrihfabu ah Zokhua lei kan si ahcun Holy Pa dawh kan hei panh cu. Hniarlawn lei si ahcun ka u aa peng pa san na hei kal cu. A fim deuhmi nih khan ka pa Van Lian pa sinah nan kal. Kei ba bantuk kei cu ka pa Van Lian pa sin bak ka kal. Mah bantuk kha kan um ahcun vei lo nanmah nih dawh group ah na kan ser viar cu. Mah bantuk kan si ahcun kan lo viar la. Ka u Siang Siang pa hi khua ka meh thu. Amah party sa ka u Siang Siang pa rum lo dawh kan kal hnawh ve cu. Ka van zo le mah hi kei cu kum khat lawng dawh kum ri aw kum hnih nak ah cu a tam deuh te la ka chim ding mi. Bianabia ah ka u Siang Siang pa a khuami a hawi si ahcun pakhat khat si paoh ah amah hi chawnh ka u Siang pa na ra kho la maw? Za cang u nan politic kha. Pathian ti u sih law rual tein zoh i zuam u sih. Tribal spirit hi tei u sih. Khua dawt ṭha ko. Sihmanhsehlaw makhanak a lianngan deuhmi dawdawh ṭha chinchin cu. Kanmah miphun nih makha bak kha dawh kan stuck cu. Politic lam ramkhel zaw ah khan cu ṭhiamṭhiam. Khua level kan dawh ṭha tuk. Sihmanhsehlaw peng hmanh ah dawh kan van ti kho ti lo cu. Ram ah cun kan i group kho ti lo. Cu bantuk kha si tikah khan a buai thla ngai cucu biakinn chungah Khrihfabu chungah kan van luh tikah kannih bantuk khua ngei lomi hna cu kan lo ko cang. Kei ka khua cu Bungkhua si le hohmanh an um lo. Keimah hi vei lo kan siyung khawh hna si ahcun ka thiam ruang bak ah si la. Khua cungah ai hngetchan lomi peng cung zong ai hngetchan lomi bak ka si lai aw. Kei chim duhmi cu mah bantuk tete tiang kha ruah loin an zapi te kha rual tein dawt khawh le zoh khawh le hman khawh kha kan thiammi cu bantuk tete ka van chim hnawhmi cu zeidah si te cu nih dawh a kan hrawhtermi cu Jessica pa kha amah kha a lungtlinter kan duh ahcun zei bantuk tukforhnak um kho ti ahcun sayamah biak ṭhahnem kong hna kha dawh amah sinah va chim awl te cu si ko lo maw? Holy pa sinah ka kal lai i a peng pa kong hna dawh ka va chimh khawh cu. Cu nih cun a chung kan chungah hin group hi tampi dawh a kalter. Ngai ngai hi a lutter khawh cu. Cu bantuk ruahnak hi taktak ahcun Pathian bia kan thei lo, Pathian kan ṭih lomi ruahnak bak dawh si cu. Cu ruangah cun a caancaan ahcun member pawl kha fim u sih. Kan hruaitu pawl nih cu bantuk idea in an van rat hnawh hmanh ah khan von si u. Ziah na ruahnak a niam ko e hei ti u. Nan theology hi a niam ko e ti van ti ko u. Atu cu nan support tuk hna cu cu tikah khan a tlau kho lo. Kan nih le bang cu atu dai ka chimmi Chin miphun hrangah model church kan si hau. Cu ruangah cun kan ruahnak tiang kha Pathian bia he align kan tuah viar hau. Pathian bia rel i le hika hin van chim ta ka duhmi amarupi cu kan pastor le kha defense kan tuah piak hau. Paul nih a chimmi cu kha mai Timote kuat ni ah a min cu ka van rel ti lo a min kha a chim i a min a langhter i hi pa nih hin aw ti harsatnak lianpi dawh a ka pek cu ti. Hi pa nih hin a ka doh hi aw nanmah zong hi rak i ralring u tiah khan Paul nih Khrihfabu kha a cah cu. Cu ruangah cun keimah hrangah rak dir u tiah khan Paul nih a cah cu. Cu tikah Khrihfabu i rian member rian cu zeidah si? Kan pastor le hna dirkamh hna si cu. Nan i thawh i kan pastor le an piangthar lo tuk ning. Nanmah lila kanmah lila nih cu bantuk kan chim ahcun midang nih cun an awi tuk cang cu te. ICBC tham cu an pastor le zo an liberal tuk. Makhado nanmah ka chung i a chuak tikah cun midang hna cu chim hau ti lo an i nuam tuk. Nan sia Henry nang ngai chim nan Khrihfabu tham cu an kan tik cang ko. Sihmanhsehlaw kan zapi te nih khan dakaw kan pastor le kan dirkamh i an thangchiatnak ah khan ziah si ṭung lo. A si sual ahcun tan pastor pa kha hal u. Thei lo huahan bia chim hlah u. Pastor pa hitin ka thei le a si maw? A si lo ahcun dirkam ding. A si ahcun zeitindah kan i bawmh khawh la tiah i chim ding. Hihi member nan rian bak hi a si. A biapi tukmi si. A bik in a kan hruaitu pawl cungah hin kan tuah dingmi hi a si timi kai ka hin hruaitu hnu zulhnak kong he pehtlai in hruaitu chimh ngaihnak kong he pehtlai sau nawn pi hika hin caan ka van hman. Pasarihnak cu Khrihfabu chungah Khrih nun ziaza in nun i zuam kha a biapi. Dawtnak langhter, toidornak langhter, zumh awktlak nun na sinak langhter, mi cung zawnruahnak, zaangfahnak hi vialte kha Khrihfabu chungah Khrih muisam kan kennak kha i langhter kha a biapi tukmi kha a si timi kha pasarihnak ah chim ka duh. Pariatnak ah cun zeidah si ti ahcun thawngṭha bia tette a khang khotu kan si hau. Mah hi a biapi ngaimi si. Nangmah nih Jesuh Khrih kha ka Bawipa le ka Pathian tiah na cohlang bantukin na innchungkhur khar sinah na innpa chakthlang sinah hin cu bantukin thawngṭha bia te a chim khotu tette a khang khotu si hi a biapi tuk hringhranmi a si. Hi bantuk si ding ah hin kanmah pastor pawl hrimhrim nih hin how to share the gospel timi kha kan i cawnpiak hau. Minute tawite ah zeitindah nan chim lai timi te nan tete kha kan tuah hau. Zeiruang dah ti ahcun Efesa kan zoh tikah a ngan dal linak si ko rua dah ka ti. Kan rian cu zeidah si ti equipping the saints ti si cu. Zumtu pawl kha equip tuah kha biatak tein cawnpiak Khrih muisam kennak lei ah Khrihfabu chung i ministry ah zeitin nan ṭuan lai timi te nan pek kha cucu pastor le rian chungah cun a biapi bi chungah pakhat ai tel. Cuticun kan pek lo ahcun kan member pawl kha zei chim ding kan thei ve lo. Si ko lo maw? Cu tikah cun biatak tein hmual a ngeimi Khrihfabu si ahcun te nan pek kha hi bantuk conference hna ma cun hi nakin bi deuhmi time to time kha cawnpiaknak kha he tiah rawl khaih in kan khaih lengmang a hau. Cu nih cun ṭhanchonak taktak kha a kan pe kho timi kha van chim ta ka duh. Cu ruangah cun member kan rian pakhat cu kan pawngkam ah hin tette ṭha si hi a biapi tukmi si timi kha van chim ta ka duh fawn. Van chim dingmi tam tuk cu chungah a biapi tukmi cu nan tuah tawnmi thlacamnak te kha a si fawn. Thlacam cu nan ṭhawng ngai ko tiah ka ruah. Nan Khrihfabu, kan Khrihfabu ICBC hrangah thlacam peng u sih. A bik in a kan hruaitu pastor re hrangah hin thlacam piak u sih. Bawipa nih fimnak a pek nakhnga, thlarau lei ṭhanchonak pek nakhnga, Khrihfabu hi ding tein, Bible ning tein a kan hruai khawh nakhnga, Khrihfabu chungah hin cawnpiaknak hmaan lo luh khawh lo dingin a kan kilven piak khawh nakhnga, cu bantuk ṭha tein a kan hruai khawh i Khrihfabu kha a ṭhawngmi Khrihfabu, a dammi Khrihfabu si dingah a kan hruai khotu an si nakhnga tiah biatak tein thla kan campiak hna a hau timi te kha ni ni caan ah hin sau nawn pi in member kan ṭuanvo kha chim ka van duh. Chim dingmi hi tampi ka ngei dih. Member kong hi kan chim deuhdeuh, member kan ṭhangcho deuhdeuh. A caan ah cun kan tuah lomi hi kan rak theih lomi tampi cu kan van fian bak ah khan kan van tuah. A cheukhat cu caan cu van, van lak si rih ko e, kan tuah colh kho lo. Sihmanhsehlaw kan van theih deuhdeuh cu nih cun an van kan sersiam i patak te thil ṭha tuahnak lei ah khan a kan mongh timi kha hika hin van chim ta ka duh. Curuangah cun dawtmi Khrihfabu, Khrihfabu ah hin nanmah hi nan biapi tuk. Khrihfabu damnak damlonak kan ti tikah khatlei ah cun bottom up in zoh hau bantukin macun a cunglei in down ah zoh haumi zong um. Up to down zong. A tanglei kan zoh tikah cun nangmah pumpak na dam lawngah Khrihfabu a dam. Na innchungkhar a dam ahcun kan Khrihfabu dam la. Na hawile na chungle nan dam ahcun kan Khrihfabu dam la. Zeiruangah tiah Khrihfabu timi cu nanmah pumpak nan Khrih nan innchungkhar pawl rat i sermi bu si cu. Cu ruang nangmah kha na innchungkhar ah na rak dam lo ahcun cu dam lonak pi kha dawkaw kan Khrihfabu chungah a van luh ve cu. Cu ruangah cun bottom up kan zoh ahcun nanmah nih nan tuah dingmi kha tampi a rak um ve. Macun up in down kan zoh ahcun up cunglei in hruaitu kan pastor le nih biatak tein cawnpiaknak lei ah, training lei ah, hruainak lei ah he tiah kan rak cawlcang i hruai zong kha a biapi ngaingaimi a si timi kha ni ni caan ah hin van chim ta ka duh. Caan biahalnak caan ka van pek la ka ti na te tu hi tlawmpal te lawng a tang cang i khasia herhmi tete ka van tu kha ka van chim lai timi kha hika hin van nawl kan duh hna. Nihin Chin Khrihfabu tonmi thithruainak lei ah hika hin zuamcawhnak kan ti i kan van zoh tikah kan hmuhmi cu zeidah a herh ngaingai ti ahcun kan Khrihfabu chungah kan tonmi social issue tete, social justice issue tete kha a si. Chin miphun Khrihfabu hi mai hi attention kan pe duh tuk lo. Cu ruangah mah hi biatak tein kanmah bantuk Khrihfabu a lianmi nih cun kan ruah hau. Bianabia child abuse timi kan fale abuse kong ah maw, kutke thlaknak kong ah maw, sexual abuse kong ah maw, domestic violence kong ah maw, social justice issue tete hi biatak tein Khrihfabu nih kilven, biatak tein voice pakhat ah dirpi hi a biapi tuk. Macun cu bantuk abuser kan ti la cu, cu bantuk pawl zong kha accountable Khrihfabu nih strict nawn tein kan handle caan hi a phan cang tiah hin hika hin van chim ta ka duhmi cu a si. Caan caan ahcun upadi kan zoh lebang ahcun pastor le hi bianabia ah counseling a cawngmi nih cun an theih. Nu le va, va le nih nupi le cungah, nupi nih va le cungah an kut thlak ah maw, silole cu bantuk pakhat khat an i fahter ah maw, an i vuak ah maw, counseling ah cun pastor le nih ti cu bantuk minung pahnih kha ti counseling a tuah ṭi hna la lo ti si cu. Anmah pahnih hmai ah nan cawnpiak ṭi ahcun ti abuser timi nih khan ti nanmah hmai zong kha abuse tuah peng la ti si a hmurka in. Cu bantuk case ahcun a dang te lawng in chawnh phung ti si cu. Le pastor lawng hi vei lo counseling zong hi tampi in khi vei lo tlawmpal te hman awk tlakmi cu kan cawn ve hau, kan thiam ve hau tiah khan keimah nih cun ka ruah. Le cu ruangah cun Khrihfabu nih nifatin te kan van theih lengmang mi kan cawlcangh kan Khrihfabu chung zong um tawnmi kha um hnu ah zeitindah solution ti dirhmun lawng pi si loin prevention timi zeitindah mam tuk a um tikah hin cu tin in zei bantuk dah respond tuah ding timi hi kan ruah caan a phan cang tiah keimah nih cun chim ka duh. Kanmah Chin miphun ah tampi hi kong hi kan chim lo. victim support hi kan ngei hau. An bawa hi an tonmi pawl hi zeitluk in dah zaangfak si timi pawl kha kan thei hau. A herh ahcun institutional reform kan tuah hau. Kan hnulei kum thum li ah maw si kha Roman Catholic ah biatak tein an van zoh ciammam cu Roman Catholic phungki tampi kha sexual abuse an rak tuahmi an rak hmuh ai. Cu tikah cun biatak te kan rak phuah hna la an ti le an dawi hna le institutional reform an tuahmi kha um. Kan nih kan miphun ah kan vanṭhatnak cu pastor le chung taktak in cu bantuk kan tong rih lo. Sihmanhsehlaw a tongmi zong kan um kho, kan theih lo ruangah a si kho. Cu ruangah cun biatak te hi issue i hi thut ti i ruah ti i cauk rel ti i zeitindah kan Khrihfabu hi kan fale hna hi zeitindah kan kilven lai. Mirang Khrihfabu ah hin kan fale zohkhenh ding ah hin tindan kai si. Keimah hi zeitindah ngakchia zohkhenh ning thiam ning ka ti le kan family hi kan rak volunteer kan ti la cu kan rak pe bal cu. Cu ahcun background check dawh kan tuah cu. Cu Sunday school fate zohkhenh ding ah khan background check kan tuah. Mah cu cu bantuk abuse history um maw ti dawh kan zoh cu. Prevention an tuah dan kha a ṭha tuk kan i cawn cio dingmi kha a si. Mah hi zawn te hi a biapi ngaingai. Cu ahcun hika ram nih an tuah tawnmi cu zeidah si ti ahcun zero tolerance policy timi kha an tuah tawn. Mah khaka biapi tuk. Le sihmanhsehlaw kanmah Laimi ah cu cu bantuk level tiang cu kan phan khawh lai tiah khan ka ruat rih lo. Atu ka chimmi kan rak um balnak Mirang ah hin abuse nan hmuh ahcun pastor nan kawh hlan ah palik nan ko lai. Zero tolerance. Ah, i ngaithiam u. I ngaihthiam kha hnu ah justice dinnak kha kan kawl hmasa la ti si cu. Cuti an ti tikah cun ahohmanh kan cawl ngam lo cu. Mi kan chawn hmanh ah ralring te kan chawn. Ngakchia te alu va tong hmanh ah khan mah hi ka tong dingmi si maw si lo ti kan ruah cu. Le chim duhmi cu biatak tein hi bantuk policy he pehtlai in kanmah Khrihfabu nih kan tuah ahcun cucu CBC USAP nih an hman khawh cu. Khrihfabu dang zong nih va kan cheuh ve u a kan ti la cu. Mah khakha biatak tein kan ruah hau. Cu pinah cu kong he pehtlai in screening tuah dan te pawl, training tuah dan te pawl hi biatak tein kan tuah hau. Kan Khrihfabu pi hi biatak tein a longchomi kan van luh tikah hnangam tein ṭhut khawhnak, dir khawhnak hmun a si timi hi biatak tein kan khua kan ruah hau timi te kha mah hihi vei lo social justice issue he pehtlai in tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu a si. Cu ruangah cun kan community ah hin abuser pawl hrangah hin hmun um lo kha a biapi tukmi si. Tunai kan chim bantukin dawtnak rumro in kan kal ahcun dinnak a tlau kho. Cu ruangah cun dawtnak le dinnak a kalṭimi, dawtnak le biatak a kalṭimi kha Paul nih chimmi kha mah kha si. Pakhat le pakhat ti biatak in i daw u. Biatak chungah khan i daw u. Kan dawt ko, kan i daw ko ti i biatak ai tel lomi dawtnak cu mi rawhnak kha si. Ti. Cun dawtnak rumro i biatak ai tel bi a rawk. Cun biatak rumro chim i dawtnak ai tel lo zongah khan a kal lo ve ti. Dawtnak ai telmi biatak, biatak chungah ai dawmi Khrihfabu kan si hau timi te kha hika hin van chim ta ka duh. Minute 10 lawng duh cang. Kannih miphun hi nu pastor a ngeimi miphun kan si. Sihmanhsehlaw deacon timi nu upa kan ngei lo. Bible ca chung zong ah hin van chim ahcun hmun tampi ah a um lo. Mah hihi kong van chim ahcun caan saupi lak ding kha si le ti. Le zeiti si hmanh ah hika hin kan van zoh tikah hin Timote kuat khat pathum 11 ma cun Rome ah khan Phoebe kong kha ai ṭialmi te kha mah kha dah ti lo cu biatak tein nu upa si khawh maw si kho lo timi kong hi tampi in Bible ah hmuh khawh cu a si lo. Sihmanhsehlaw Biakam Thar thiammi pawl, New Testament major pawl nih hin mah hi cu um ding si lem lo a timi zong an um ko. Sihmanhsehlaw um ding a si ko tiah a timi zong an um. Le keimah zong nih ka ruah tikah hin ziah kanmah miphun cu nu pastor zong pe kan neih ko cu nu upa zong kan ngei ahcun ziah a kal dan si ve ko lo maw tiah miphun lei hoih in ka ruah miphun khat. Macun Pathian bia kan zoh tik zongah Rom 16 pakhat nak ah siseh tuna ka chimi Timote kuat khat pathum pahlei khat nak ah siseh kan van zoh taktak tikah cun a ziah mah hihi nu deacon timi nu upa hi ngeih khawh dingmi pei kan si ko cu zei nih dah a kan dawn khan timi tu kha Khrihfabu hna nih kan ruah dingmi si lo maw timi hi a van ka ruahter ngaingai. Atu cu Khrihfabu kip ah CBC USA Khrihfabu vialte, Chin Khrihfabu vialte ah hin a tam u cu pa upa lawng kan um. Upa kan ti ah Khrihfa upa kan ti ah cu pa lawng te kan si. Nu pakhat hmanh hi kan um lo. Kan nu bu pawl kan van zoh tikah cu bantukin a qualify mi kan nu le pawl hi an um tung fawn. Hman awk an tlak lai ning le Khrihfabu hrangah hin voice pakhat bantuk hmanh in a chuak khomi an si tikah hin hihi kannih ICBC siseh Khrihfabu dangdang nih zong nih hin ruah caan a cu cang ko lo maw? Mah hihi kan tonmi chungah a um bak lomi te si i deaconess tiah Mirang nih cun hei ti ti makha zawn te zong ah hin biatak tein kan ruah a hau ko lo maw timi hi hika zawn te ah hin van chim ta ka duh fawn. Keimah nih cun a hau lo cu nan ti sual ahcun ol tein Bible ca si lo hmanh i zeitindah kan thluak logical ning kha khua kan ruah ning kha nu pastor le kan nei cucu i upa cu kan duh lo ti nan ti ahcun mah kha nih a sawhmi cu nu pastor zong kha nan duh sasai lo tinak kha si. A logic yo ti um dan ahcun mu le cu ruangah cun Bible ca chung zongah Lydia bantuk, Phoebe bantuk pawl nu mi hmanmi hna Khrihfabu chungah biatak tein kan rak hmuh ko hna i kanmah Khrihfabu cio zongah hin biatak tein hi kong hi ruah i Khrihfa upa timi zongah hin nu kan nule hi an i tel caan hi a phan cang ko lo maw aw tiah a ka ruahter ngai. Mah hihi kan van tuah ahcun vei lo biatak tein hi kanmah US i ummi Khrihfabu chungah cun pakhatnak a tuah hmasami kan si kho. Mah hi zong hi a herh ngaingaimi issue pakhat ah hin keimah nih cun ka hmuh timi kha van chim ta ka duh. Minute paruk te lawng tang cang. A langhlat ah ummi member hi Bible cawnpiak ning si hnga maw? Inactive member timi member cazin ah um ṭung i zeihmanh a tuah ti lomi member cu simi pawl hi teh zeitindah kan ruah ah ṭha hnga? Macun kanmah hruaitu pawl nih hin kan Khrihfabu ah hin active member zeizat dah si timi hi kan hawl hau. Macu inactive member zeidah si timi hi survey kan tuah hau. Cu nih cun kan rianṭuannak tampi kha zeidah kan ṭuan hau rih hi timi kha a chuahter ve lai. Cuti si loin kannih cu minung thong hnih kan si, thong thum kan si ti tikah kan hnulei ah Texas lei siapa pakhat pai kan chim le ziah nai te ah khan ar inn lei ah na ṭhial viar ti si lo maw tiah ka ti le oh kan member an chuak rih lo cu an si peng rih ti. Nan khua ah ummi nan local Khrihfabu ah ummi hi teh ka ti ah mai cun zahnih hrawng cu kan zor cang rua ti. Mitlen lei ah khan Khrihfabu pakhat cu ah hiti ning te a si ahcun hi nu kum hnih kum thum ah Khrihfabu kan khar hau men la ti si. Zeiruang ti ahcun rianṭuannak ruah khan an i ṭhial viar ruang khan si. Le cu bantuk pawl kha member ah khan lak ding lak lo ding timi kha chiah ding chiah lo ding timi kha khua kan ruah hau tiah ka ruah. Bianabia an umnak hmun ah hin Khrihfabu a dir rih lo, zeihmanh um rih lo si ahcun mah bantuk kha phundang si. Cu bantuk zawn hmanh ah khan member sawhsawh si loin kan Khrihfabu chungah hin Bible siang kaimi ummi internship tuah i cu bantuk kan fale hna kha nang khi ka thlakhat va um na van i ṭheng u timi cu bantuk pastoral support pongsan bantuk program hna hi ruah hna kha a hau hnga. Bianabia zahnih zathum pinah hmun khat ah an kal ahcun hei chim u sih, Kentucky hei ti ko usih. Kan member si an duh ko ahcun si ahcun ICBC Kentucky tiah campus dang on ni cu ahcun kan pastor le hika in thlah i kha hiti in timi multi campus system hna hi ruah a hau caan zong hi a van phan thluahmah kho men tiah hin kanmah miphun Khrihfabu kan cuanh tikah cun hmuhmi kha a si. Cu ti si lo ahcun kan member te kha an si pawn tikah hin pum zong an i pum bal lo. Zeiruang dah local Khrihfabu tiah kan i ti? Zeiruang dah local church tiah local tiah kan hman nan thei maw? Pakhat nih va kan leh hmanh u. Zeiruang dah local timi biafang kan hman? Ah, holh thiam lo lawng te ka si le. Local timi sullam nan thei maw? Ka, ka, ka pa nih a um kho ti lo. Ka pa nih a kan leh cang hi aw. Kan umnak hmun Detandara timi hi ka locality timi sangkhat khuakhat ruangah to local ti si cu. Local church kan ti ko ahcun khua dang ah ummi hi teh local church member an si kho la maw? Patak tein khuaruah caan a phan cang. Atu cu zeitindah kan um ti ahcun kanmah Khrihfabu cu si lo. Kan hawile nih khan a cheukhat cu an i nuam cu. Sia Henry ti hawi ti hi khua ka tlawng e ti ziam e khual cu na tlawng ka ti le kan Khrihfabu pe ka ve hna cu khua am ti ar inn lei ah ti an i nuam tuk cu. A cheukhat cu ti atu hi ti mi ve dawh kan i cuh cuh ti. Khatlei pawl nih khan an van an sunglawi tuk ve cu. A cheukhat cu ar hna an thah hna, vok hna an thah hna. Lawi lia he siapa mai te hi aw laksawng te na kan tlawn cu ai a sunglawi tuk. Cu tikah cun a cheukhat cu baka ve lo bu ah um an duh sasai ti lo cu. Maka tlawn rumro tikah me ka va tlawn te la ti hrawng hrang. Cu bantuk tiang zong kha kan ruah a hau cang. Cu ruangah a langhlat a ummi member lak timi hi Bible ning in si maw? Macun a aw si sual ahcun zeitindah khua kan khan lai kan rel piak lai? Anmah thlarau lei thanchonak zeidah kan tuah piak khawhmi a um la? Hi vialte kha ruah caan hi a phan thluahmah ko timi zong kha hika hin van chim ta ka duh fawn. A donghnak lei ah kan van kal ahcun kan tlangpi cu ṭhithruainak ti si kaw hruaitu kong van chim lo ah dong awk ṭha lo cu. Chin Khrihfabu ah hin a herh taktak i kan tuah kho lomi kan ti lam kan tuah tawn lomi cu zei a si ti ahcun leadership development kha a si. Paul hi a nunnak in van zoh u law amah chan ah kan daw Timothy te pawl Titus te pawl Silas te pawl kha disciple tuah hna cu leadership development kha Timothy kuat nih dal hnihnak relnak pahnih sarua dah ka ti Paul nih kha tete na mai ah kan chimmi na mi chimmi kha kha a cawnpiak khotu pawl kha van au law cu hna nih kha van cawnpiak law cu hna nih midang kha van cawnpiak lai timi kha generation police Paul Timothy Timothy te nih khan who is able to teach others ti si cu a cawnpiak khotu ding cu a cawnpiak kho ding nih an van cawnpiak dingmi generation pali bak lo discipleship tuah si cu leadership development tuah si cu sihmanhsehlaw kannih Chin Khrihfabu ah hin pastor le upa le pawl hi leadership kan tuahmi um lo bantuk a si. Kan bochanmi pakhat ai din cang silole Bawipa sinah ai din cang ti si ahcun zeidah kan tuah kan Khrihfabu ah pastor dawh kan kawl cu. Zeiruang nan thei maw? Kan Khrihfabu nih dawkaw hruaitu kan ser lo cu. Kan Khrihfabu nih don next generation leaders timi kha kan ser lo cu. Cu ruang nizan zong ah ka chim kha kan kanmah kan kan vision ah hin next generation timi te hi ka uar ka timi mah ka ka a biapi tuk cu. Hi kai na ṭhumi kan pastor le chan dih in ahodah timi kha atu tein ruah i atu tein dawh development tuah hau cu. Cuti si lo cu keimah rian si lo a ka dih tikah ka dih te la le Khrihfabu nih an duhmi rak char hna seh ti a phung si lo. Missiologist pawl nih an ruah tikah pastor hrangah a ṭha cemmi cu ti cu Khrihfabu chung i a ṭhang i hi cu Khrihfabu chung i Pathian rianṭuantu chuahter tluk in Khrihfabu a dawmi a tlaihchanmi an um lo. Cu ruangah pastor cu ti e ti a liang i va kawlmi nakin ti kan chung i chuak ding ser i kan hmanmi kha ti Khrihfabu hrangah ṭha cem ti si. Missiologist pawl i chimmi cu mah hi zawn te cu kan lung tling ngai ve. Cu ruangah cun biatak tein hi leadership training kan tuah hau. A har cemmi si. Zeiruang kan tuah lo? A har tukmi si. Mai kong chim ding ahcun mai kum ah nan van ka sawm ṭhan hau. Nan zapi te cungah Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh.